Hawaii, USA International. Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for a $1 Million Amazing Story 2026. Dito'y lagip di napalabas. Tatang, di mo baling nga ibagayo kini Rico nga tumulong man sa Jabangkag? Nakadado nga trabaho Jabangkag. Kore ko mamati mapanagyiapon ka dagiti kalding. Uno sa angkit, mangruot ka dagiti para ka dagiti baka. Siyak madlaaminin. Gabo ka dito sakti inauna, kada kami nga doon ngagkabsat, kad siyak timang trabaho, iti Bangkag, iti panagtaragan iti gmoy. Anak, namin adun na kinasrita mi kininanang mo. Mamatenti kina sadot, kinatuso, iading mo nga riko. So nga gananos ka, Bartolo. Ito ka ano nga patinggat pa nagananos ko, tatang. Inabot na, kaya't pa yun ni Sanyang nubiyak, nag-asawa kami. Hindi kita nag-asawa kayo na. At umaturnong mo. So nga, yung kasano nga rin Bangkag. Mabingbingayan iso nang awam di matagtrabaho. Awa di pagdanaga manong. Rico, at ka magkayang natubdog na. Itabay lang ang dagdagin ka. Nakareklamo ka. Katap no awan iti problema manong. Pagguduantan. Ay, kanya ti kahit mo sa Rico. Tatang, masapol ko ti kwarta. Masapol nga alakon ni tabid ko kada kayo. Hala, si Bibia kami pala kininanang mo. Kininanang niyo. Alam mo titawid mo? Kat isunto man lang iso, tatang. Masapol ko ti kwarta. Inak sa Manila. Iso nga, ipatawid yung kanyak, tika gudua, di Bangkag, tailakok. Anak, mga mat no, tang, awang pagdanagan nyo, lagayem ko di Manila, at negosyo na, kahit kasapulan nga kasusyo kami. Kahit siyempre, masabong ko tipunan. Ano nga negosyo dita? Hari o, awanin bibiyang mo manong. Basta tinasken, pagguduan ta di Bangkag. Tapno, di man problema. Di ba? Tilang no kan talo-talo, awan ng bangbangkagam, jay tawid mo. Yung sa mo liplipatan datatan kinana nga. Ikambat lay da. Kasi bibiyag na pala karot. So, tang, nanang, mayat kay man ngunusaan, ngem kayat kun nga maalat itawid ko. Tingkay nangigan, papagayam ket may sala nga paset, dito pagkasaritaan lagip tinapalabas di Bartulo, iti Ilocos Norte. Entay umunang lagip tinapalabas, entay pagpilyan para ti panakapili ti best letter of the first week, iti bulan ti Marso. Idagtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for a $1 Million Amazing Story 2026. Babayan ka ni Reynaldo Rey Fiesta dita Honolulu, Hawaii. Ken di programa tayo nga lagip tinapalabas iti Action Radio DCJ Silawag. Iti panangimat-maton ni Station Manager Attorney Nick Malasig II nga pangabakan nyo kadagiti agkakadakel a premyo. Imagine, 50,000 pesos ti awatan ti grand winner. Idinto ta 30,000 pesos ti awaten met ti first runner-up. 20,000 pesos ti awaten ti second runner-up ken 10,000 pesos ti awaten ti third runner-up ken may isang special award nga umawat iti 5,000 pesos. Ngayon, magunod yun lang dita, no napintas di istoryayo, ken nagsurat kayo. Success story. Aya? Okay. Mabalin nyo nga i-computer na kita pakasalitaan nyo sa isend iti email address nga nemiruiz@yahoo.com ket kas pagarigan ta sa nyo nga kaya nga isurat ket kasapulan nyo nga damang isurat asabali syakon ti kontaken nyo ag message ka lang dito yung page ni paring Ray nga Rey Fiesta Sentenciador Award sayo uno saan dyan J. Dear manong naming nga page sayo baga hello sir
kahit ko't magpa-interview ka para itilagip tinapalabas ko, no kunayo, di kad okay na okay, di ba? Okay na okay, ah. Okay na okay. Okay. Okay, schedule tayo matno ano kaano kan sa dinuting tayo pang-interviewhan kada kayo. Kaya, okay ba? Huwag ko na yun na okay. Saan mo saan? Aman siguro. Ayaw mayat kay siguro. Tarararan, tarararan. Tarararan, ag-share pa lang. No, madama kayo ngagbibuya, iti page ni parang ring Rape Fiesta Sentence to the Award. Paki-share, paki-like and share. Kaya no saan kayo pa yung nag-follow, iti YouTube channel na, akit haana, dito page na, ag-follow kayo. Kahit do, kas pagarigan ta iti YouTube channel nga may upload dito nga video, i-like you, i-share you sa kay ag-subscribe iti Reynaldo Ray Fiesta Sentenciado Award nga YouTube channel ni Paring Ray pa Fiesta. Gagayam kayo saan? Okay? Tapos kita gido na. Hindi ito'y tuloy nga ibasa. Dito'y lagip tinapalabas ni pagayam tayong Bartulo iti Ilocos Norte nga iti pinauluan tawid. Ngayon napimbitas tumitla nga kay buyaen into no aldaw 12:30 hingga ti alas 2 iti programa ti nga lagip tinapalabas iti Action Radio TCJC Lawag. Kablawan naman nagidek birthday ko nakumang itang Lunes dito listahan tayo awmat. Aya. Ket awmat ag birthday ngamin to bigat. Advance happy birthday kini Juan Heralde iti Lobot West Talinga Lawag City. Kastama tanin to bigat advance happy birthday kini Liubi Bagawisan Dagyo iti Singapore. Ngam nagpaalan ni di Sabado napantay ka silya nga mismo para mi nangadot sa Canada. Itangal daw. Awan gamit itangal daw ni 30. Ni kuha. Ni naganan. Dito gayam ni 30. 30 di ba? Ni Reynaldo Bagawisan. Dagayam. Reynaldo Bagawisan dita Kasilyan, Lawag City. Kasabatan kini kapamilya Kasilyan, Bakara. Kasabatan kini kapamilya Bibe Santiago iti California. Happy birthday kapamilya Bibe Santiago. Kasabatan kini parang Ronald Albayal Decano iti Honokaa, Hawaii from your loving family. Dagayam, talong birthday. Aya. Okay. Iti nga din na ituloy nga iba sa pagayam. Kaya kinantawan no sino da kita gabuy-buya. Takay malagbuya. At dani, Josephine Estango. Kaya da dumapay ng bibuya. Pakishare. Aya. Share ko matkidina. Ituloy nga rin papagayam nga iba sa dati pang babaan nga pagkasalitaan. Lagip tinapalabas. Ni pagayam tayong Bartulo. Iti Ilocos Norte nga pinauluan tayo iti Tawid. Ituloy tayo nga ibasa. Kagurak datatang kininanang tay manugot da iti dayta nga pagayatan ni Rico nga ading kumanong name. Talaga, paborito da. Tay kunadang spoiled da. Baala kayo. Basta, haramidak mati amin ko na. Huwag manong name. Kat ko na kanyak ni tatang. Di madadaor nung mumarok. Ang datang, pagkasaro ko kitinisan niyang. Nayunan mi kininanang mo. Dadatay mat lang ti gumatang. Iti tawid ni Rico. Taan niya mat namin, api ngamin nga mayat kayo, api ngamin nga paisuro kayo. Rumben nga kayo, ti mangisuro kayong kuhana. No saan nyo kayat saan lang, si bibiyag kayo pala. Anahat, mawatan na kam kuma. Huh? Baala kayo? Mayat ka di ko na. Dadya ornong mo, nga paging kasar mo kindi, senyang, supalat na yun ang bikininanang mo. Tayo so iti-itad tayo nga bahayad titawid ni Rico. Kaso nung nga ro din nagsubli. Hindi ipatawid yun ba't lang dahil ginatang tayo? Saan na? Lamamati kata kayo tatang. Paborito yung kindi nga anak ni Rico. Manuksaw ni Senyang manong naimi idibagat nga sampay laeng nga matuloy ti kalay sami. Taape met, nakabaybayagtan.
At tapay mapaspasamak ka data, Bartolo. Inlawlawag ko king kuha na ti amin. Nakaw, kahit tawan maaramid sa desisyon ni tatang mo. Sige, makaurayak. Agurayak pa Tamno di kasta. Kahit umad-adumat yung ornong ko Okay, pasensya kan. Uy, maawatan ka. Gabati patpatag ka, bar. Inted ni nga ron ti kwarta nga masapol manong name ni Rico nga kasbayad ti tawid na nga kagudwa ti bangkag, gabagbangkag. Aging nga nagpakadan manong name panen sa Manila. Tawang nga ron ti sabali naramid ko ni ti nangasikaso kaligiti mulak nga nateng panagmumula, panagsisibog, panagabuno, panagpasuyot, aging nga na panagharvest. Panag-harvest, manunemi nga ni Senyang kaninanang isuda iti mangangkat kad mapanda ilako kadag iti komersyante sa diyandaan. Ipasublat da manunemi. Adama da iti ibati da, tugtugawan lang to manunemi, gen ka nga makalako da, saan tumatagawit manin ni nanang. Dahil ito tinaglakwak. Ni Senyang, umay na tumatitad. Nyaman ti naglakwan na. Sige na, sugatan ko karigiti masapsapol. Kinrugyak manin tagurnong tanang arod. Kat nebus mo ti ornong ko. Gabot hangabali anak pag-apitan tayo amin. Si bukil bangkag ni tatang nyo. Natawid na kanagit na ganak yung kuwana. May san nga tawen tinapalabas manong nemi saan nga maununi datatang kininanang. Dahil nga pa, problema yo. Insardengan siya ating mo, iti nagsurat. Matan ti maawat mi nga subalit na. Siguro, sabalin nga lugar tayan na. Kahit saan nga nawawat, iti surat yung kengkuana. Kaya nagsurat ko mamad, atap no mamamino sa dinuitan nga paset ti lobong tayan na. Saan nyo nga pampanunutan pa isuna? Naalan ng titawid na. Para kang kuha na nanang tatangkat awang kayo, natay kayo. Di ba? Sa alamalat tawid, numatayin, naganak. Digiti naganak. Paboritong tuyot ngamin nga anak isuna. Doan nga tawen tinapalabas nga awang pulos ti damag mi kini Rico manong nemi kat dayta at pagkutkutungan datatang kininanang. Eging ga manong nemi ingaing kalasakon ni Senyang. Tatang, naragsak ka di matlaeng ag-asawa kaming kini Senyang. Naragsak kami anak. Ngam naragsak kam kumapay no. Hindi ka di manin Rico. Nga dadathan nyo pakapangpanganan kada pakaturuturugan. Gasli si Solang ti anak yun. Di yun man iragragpin ni Rico. Kada ito nga kaldawan ti kasarmi kini Senyang. Nagkalaysa kami manunaymi kiti damo iti palang din na datatang kininanang ti pagnaidan mi. Kat siyempre, noan niya ti ma-harvest mi iti pangkag iggaman ni Senyang tayo sungar ti asawa sa bali matitad mi kini tatanggin na talon nga tawen sipod awanen ni Rico. Nakabalay kami matan iti asa nagmatlang ti family house mi. Kanadan may isa nga anak mi kini Senyang. Manong nami intultuloy mi tirang asikaso di bangkag kan ti panagtaraken ti dingwen. Kadit pa naglabas ti panawen, liman, nga tawen, tinapalabas, sipod, iti pimanaw ni Rico. Duwan ti anak mi kani Senyang. Agdin tinulong kami kini Senyang, tarakin ti tingwen, adupay tarakin mi nga baka na. Tarakin kamay ti baboy, manong name, tanagagat ni Senyang. Damit ni nanang nga mga iwan, kadag iti apuko na kada kami. Aging ka manong name nga bigla nga nakangig ko ti riyaw ni nanang.
Uri ni tatang. Abi na ta. Dinamag ko kininsan niya. Dan sama tindakas ka na pasamag di balay da. Mapang nga na. Hindi mapanak manong nemi ar-arakupen ni nanang timaysa nga lalaki nga nakutong. Padpada da nga nakutong. Hindi mga kutinagan nga. Rico! Ana? Nagsublin ni Rico? Huwan anak, iso dahil ito yung taading mo, ni Rico. Hindi masadagak pa yung manong nemi. Rico? Abay, kas naman tindilangan. Kasla saan kang, ay sus, kasla kalakay kayon ginitatang. Manong, yung karigatak lang tin. Naglibas. Iso nga nakadanon ako dito, Ilocos. Nagkamon kami kinaapo, Diyos. Maragsakan kami kininanang mo, anak. Tadakan nga inauding anak mi. Nga iso ti pampanunutan mi. Baka stressan mi, baka depressan mi. Kahit gapo na nagsubli ka na nako. Pumarti tayo. Ti kalukbagan nga baka. Isot partyan tayo. Tada ka di ba kayo, tatang? Di pa nakabingay kun anak ko. Hamukad gayong imutan ni ading mo. Ading mo iso na. Tatang, di kayo maawatan. Isupay tinakaalan si tawid na nga nagbaling nga sa dot. Ginastas na nawan sa serbin at kwarta nga naglakwan na. Kalpasan na. Pagpadaya kayo pa itasang pinta. Di pa'y kalulukmagan nga baka ti kayat yung paparte. Agsalita tanto nga na siya anak at nilawlawag ko kang kati amin. Gusto nga ni Alan. Umagayon ka, Romag. Tindulang tayo. Agpadaya kami. Padayaan mi reto yung isasangpet kakaiso lang nga bugtong. Ano nga kakaiso lang yung magbagayo? Ay ti, burodek mi. Rimuwaran ti kinapod, no? Kasi lang nila ang Rico ti anak yo. Lining liwanak manong nemi ti asawak gabot na masurunat. Bahar. Maawatan nga tamat da tatang kinanang. Diyak maawatan nida eh. Diyak maawatan. Di mo ka di maawatan? Si ka maawatan? Nagpukaw ti anak da maysa. Ket pinampanunod da. No sa dinuitan ti na. Kalpasan ti 5 tawan. Nagsublin. Kasi lang kumana tayo, nagpukaw na tayo paboritom nga baka. Aging ka nga kalpasan ti 5 nga lawas, ket nagsubli. Parang ganun. Nakimutungan. Wala. Tapos handa siguro pinakpakan na kita nangalaking kuwana. Kasi diya ti arig na. Kaslok mga may duwangan naktak, nagpukaw ti maysa. Kalpasan na, di ti panungatawan kat nagsubli. So mamayan, dahil tayo makidaya. Ba mo? Naging ka man, naming nga kalmalman na imay ni tatang kininahanang dito'y balay. Anak, kaya't ming ipaawat kan katihamin. Ano nga naskan pa'y tatang nanang, maawat ako. Agpadpata kayo ng anak mi. Nayo, awan iso na. Imbaglakid din ta nasurutan na lang tinagsupli. Iti pa nagpukaw na arig ng tinatay. Ngayon daw dawat may ngasapay ko tasumangpat tong si bibiyag. Kat pinatgan niya po Diyos ti amin. Anak, oreta ingkari ni Rico nga agbalbaliwan. Pasublian na ti dati nga salunat na, kalpasan na. Tulungan na kinibangkak. Kanit pa nagtaragan ti dingwan. Kawan. Makibagi mat. Saan? Kukuam ka nulatan ti bangkag. Nga makipagtrabaho ken ka, tatandanam. Tandanam no, ginaldaw, kas pagarikan. Kung unod ko nanan, daapit kat, pagbingayang mit, magkatlo no ko na nangarudan. Kanyak ti maysa. May saot king kwa, nagkada kayo magtimaysa. Anak. Agsarita kayo itong hangkapsat. Kat sapay ko mga anak, ad-daitan nga niya, nasingad kayo magkapsat. Sapay ko mga.
Kadagbay so manong nami sa apay kumata na singsingid kayo itan nga kapsat. Uy, anawaek manong nami ni Rico. Aldawa natin ko. Dan, ituloy ko lang natin manong. Ilang Paskon. Napudutan. Alam manong, sige, muna kan. Ako pagdanagam kanya. Iring Paskon dati pantad ko. Gimaget manong nami. Iso nga kasta nga agapit kami kat adda kwarta. Numanong aldaw nanton nga nagtrabaho iti bangkag ka ti pagtaraknan. Oh, dito yan ti panakabagim. Ya, doon ko na manong. Sige lang, okay lang. Urat ako matin bisyo. Sarte mo matek sigarilyo kinuminumen. Agurnong ka, nag-asawa ka tumatin. Basta nga rod tinapasamak manong nemi talon ti anak mi kinisenyang edi agasawa mo matin ni Rico. Ket nang ipatakder namat, ti bukod da nga balay, manong nemi, ket nagtangaan mi ti family house. Ket kasjay, tultulungan na kidi bangkag ken panagtaraken, at damaten bukod da nga taraken, manong nemi, ngem bangkag, adda bangbangkagan na, nga, ano padagana mo, ano, at ay, abangan na, nagabang iti bangkag. Ket nagagamat iso na manong. Tanong kasta nga glako kada iti taraken na manon nemi umay nakmet paramanan. Manong ramanan met dato. Hanin natin ko. Nayo mo turnong yan. Adadot urnong mi nganda kayo. Talon da kita anak mi. Ket nakananama tinaranya ka masakbayan da kita anak mi kanisan yang. Ket kasta ka kumamet Rico. May saganam ti masakbayan di anak mo. Ita manong nami kat talaga makita min iti naranya masakbayan di kita nakmi apu ko dananang kinitatang ta si bibiyag na pailain. Dito nga rot ti pagkasarita. Kat thank you manong nami tilaing mo nang ibasa kat sabi ko ma tadamat na ibati katawid na ibati katawid. Adal kan pagsarmingan ti biyag. Kawing nga rot agyaman nga pagayam mo. Bartulo iti Ilocos Norte. Kaya nga rin nangigan, papagayam ti ababa nga lagip tinapalabas ni Bartulo iti Ilocos Norte. Kaya tumaladanggan, buyaan into ng aldaw, 12:30 gatos, inaktuag live. Live to nga mabuya da. Kaya, sa maitad to ito yung premyo, ito yung third grand finalist tayo, nga ni Mrs. Flordalisa Rinen, iti barangay 4A para tong Badog Ilocos Norte, iti patang surat ni Reynaldo Dagopion, iti sumatlang nga lugar. Mabuyon nyo to da Flordalisa kini Reynaldo. Ophelia Bagawisan, thank you. Di pa nagbuyam. Helen Abadilla Gumalawi, kastawatan kini Mila Milyare, thank you Mila. Ni Feragacos Bacani, agramatan kini Everlyn Salmo Bakligsol, ni Tina Paharit, thank you. Kad ulitek, napipinasubad lang at atidugting kay Panang Buya, into no aldaw, 12:30, iti program at tingalagip tinapalamas, dati pakasalitaan ni Bartulo. Okay, padaanan dak madam nama, iti Dear Manong Nemi. Thank you for watching.